Bagus kok, Sam Jackson. Nyaris saja tadi. Sikit lagi. Saya pandang rendah pada dia. Dia lebih beruntung dari yang saya sangka. Kalau begini, mereka akan bercumbuan sebelum matahari terbenam esok. Sekarang, biar Ursula sendiri yang menguruskan segala-galanya. Anak Triton pasti jadi milik saya. Triton akan tersiksa. Dia akan mengeliut bagaikan cacing tercangkok. Výborně, chlapci. Málem bylo po všem. Moc rychle. Potvora malá. Asi se mi podcenila. On je snad do západu slunce vážně to líbí. Čili Uršula musí vzít věci do vlastních kapadel. Tritonova dceruška bude má. A on bude krutě trpět, bude se kroutit bolestí jako červ. Vielä verkistadit. Tätä varnent. Ovnent. Sjáðu restluna. Hún er betri en ég hélt. Með þessu áframhaldi kýsast þau fyrir sólarupprás og þau. En það er gott að Úrsula hefur vara áætlun. Dóttir Tritons verður mín og hann mun kveljast. Já, sá skal dingla eins og ormur á öngli. Hyvää työtä, pojat. Se oli lähellä. Liiankin. Se pikkuvamppi. Hän on parempi kuin luulin. Tätä menoa he suutelevat ennen auringon laskua varmasti. No, nyt Ursulan on aika ottaa ohjat omiin lonkeroihin. Tritonin tytär on minun. Ja sitten Triton kärsii. Laitan hänet kitumaan kuin mato koukussa. Dobrá práce, chlapci. To bylo těsné. Až příliš. Ta malá tvoláčka je lepší, než jsem si myslela. Týmto tempom ju do súmraku určitě poboská. Dobre, je čas, aby Uršula zobrala záležitosť do svojich chápadiel. Tritonová dcera bude moja. A potom ho rozpúčim. Bude sa svíjať a triať ako červ na háčiku. Beau travail, mes trésors. On est passé près. Trop près. Cette petite garce est très forte et plus douée que je ne croyais. Au train où vont les choses, il l'aura embrassée avant ce soir. Eh bien, il est temps qu'Ursula reprenne les choses en main. La fille de Triton m'appartiendra. Je veux le voir souffrir l'enfer. Je veux le voir se tortiller comme un ver à l'hameçon.